nahsyurul muttaqina ila ar-rahmani wifda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda la yamlikuna syafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda. Di hari kami menghimpunkan orang-orang yang bertakwa menuju kepada yang maha mengasihi, wafda, sebagai tetamu. Dan kami akan menggiring dengan paksa orang-orang yang berbuat jahat menuju ke neraka jahanam dalam keadaan haus. Mereka tidak memiliki apa-apa syafaat, melainkan yang sudah memiliki anugerah daripada yang maha pengasih. Ayat ini berbicara tentang ending daripada segala kehidupan yang dilalui oleh manusia di atas muka bumi. Mau hidup di zaman siapa, mau berjantina apa, mau berketurunan siapa, mau daripada negara mana, mau hidup dalam kondisi suka atau duka, semua yang hidup di atas muka bumi ini hanya akan berada dalam dua keadaan nanti di hari kiamat. Imma tergolong daripada orang-orang yang bertakwa atau daripada orang-orang yang tidak. Dengan demikian ayat ini berbicara tentang hakikat kehidupan di akhirat, yang semua hidup di atas muka bumi ini menuju ke destinasi yang sama. Di dunia, kehidupan berakhir dengan kematian. Tapi kematian bukan penghujung daripada segala kehidupan, tetapi ia permulaan kepada hakikat kehidupan. Karena hidup ini di dunia adalah sebagai latihan. Hidup di dunia sebagai ujian. Hidup di dunia bukan untuk enjoy. Hidup di dunia bukan bersenang-senang. Bagaimana akan seseorang memahami hidup di dunia untuk senang dan enjoy, sementara dunia ini dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala dengan perintah dan juga larangan. Bagi mereka yang meninggalkan perintah akan dihukum, dan yang melakukan yang dilarang juga diazab. Apa enjoy di dunia ini kalau ada batasan-batasan dan larangan-larangan serta perintah-perintah yang wajib untuk kita lakukan dan wajib kita tinggalkan pada larangan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim tentang kehidupan di dunia. Katanya, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون." Kami Allah pasti akan menduga kamu, pasti. Siapa kamu di sini? Makhluk yang ada di dunia, manusia dan juga jin. Apa dugaannya? Sedikit daripada perasaan takut. Bisyai'in minal khauf wal ju', lapar. Wa naqsi minal amwali wal anfus, kurang harta dan juga nyawa. Ada orang yang hidup dunia tak berhadapan dengan semua itu. Mungkin dia tak ada rasa takut, tapi dia akan punya rasa kehilangan. Imma kawannya, wa imma saudaranya, wa imma orang tuanya, wa imma orang disayang akan pergi dulu. Bukankah itu satu dugaan di mana nikmatnya kalau seseorang itu akan berhadapan dengan kesedihan seperti itu. Bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsi minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyirus sabirin. Apa yang akan difahami hidup di dunia ini dengan menikmati sementara tidak ada kenikmatan yang kekal di dunia ini? Apa saja? Mau nikmat perkahwinan, mau nikmat makan, mau nikmat harta, mana yang kekal? Tidak ada. Ujung-ujungnya akhirnya pun berubah semuanya. Manusia menuju kepada usia tua dan sudah tidak lagi menikmati apapun yang biasa dinikmati ketika berada di masa muda. Kalaupun dia sudah tua, segala-galanya lemah.
diberikan makanan macam-macam sedapnya, gigi tak boleh nak mengunyah. Kalaupun gigi boleh mengunyah, perut tak boleh nak menghadam. Terpaksa akhirnya makan bubur. Idan kehidupan manusia ini tak ada yang nikmatnya kekal abadi. Jadi filosofi memahami kehidupan di dunia untuk enjoy adalah keliru dan salah besar. Tapi bila memahami kehidupan di dunia menikmati dengan taat kepada Allah, barulah itu betul. Walaupun diduga, walaupun musibah, walaupun banyak dengan masalah, kerana memahami kehidupan di dunia ini menikmati walaupun diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kalau menikmati dengan ingin memenuhi kehendak daripada hawa nafsu adalah salah besar seseorang memahami kehidupan di dunia. Tapi di akhirat, ya, imma nikmat kekal abadi atau adab dan penderitaan yang kekal abadi wal iyad billah. Manusia bila berakhir di dunia dengan kematian, dikuburkan, maka akan hancur semua tubuh badannya, kecuali yang namanya ajbudz dzanab. Ajbudz dzanab, kalau kita tengok tulang belakang kita di bahagian bawah, ekor tulang belakang ada tulang kecil, namanya ajbudz dzanab. Baginda Rasulullah bersabda, manusia bila binasa di alam barzakhnya dimakan oleh tanah, akan habis semua termasuk tulang, kecuali ajbudz dzanab. Ajbudz dzanab ini, entah berapa lama pun manusia itu berada di tanah, dia tidak akan hancur. Daripada benda kecil ajbudz dzanab ini, manusia akan dibangkitkan semula oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan terbentuk sekali lagi, tulangnya akan tumbuh, dagingnya akan tumbuh, dan juga kulitnya pun akan tumbuh dan akan berdiri, tetapi berbeza usia. Yang di dunia meninggal umur 80, 90 atau lebih atau kurang, ketika dibangkitkan dalam keadaan usianya masih muda, antara 30 tahun, yakni segar, fresh, dan purata umur manusia, tak kira anak, tak kira cucu, tak kira atuk, semuanya memiliki umur yang sama. Karena kekuatan itu ada kepada usia muda. Pada waktu itu dibangkitkan manusia dalam dua keadaan. Ada yang ketika dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala disambut dengan satu transport tunggangan yang indah, yang wangi, yang sempurna. Ketika dia bangkit daripada kuburnya, dia mengatakan, siapa kamu ini yang begitu indah dan juga wangi? Katanya, aku adalah amal kamu. Amal di dunia yang berzikir, yang berselawat, yang etikaf, yang jaga perintahnya Allah, yang jaga larangan-larangannya Allah, dihindari semua yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Amal baik di dunia ini semua nanti akan berubah menjadi tunggangan. Bukankah di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, kami akan kumpulkan orang-orang yang bertakwa menuju kepada yang Maha Pengasih, wafda. Wafda ini dalam bahasa Arab artinya wufud. Wufud itu delegasi yang datang daripada luar untuk berjumpa dengan seseorang. Tentunya orang yang datang, kalau orang datang daripada luar negara, ya kan, itu akan disambut oleh tuan rumah karena dia adalah tetamu. Oleh sebab itu, kenapa di dalam hadis dinyatakan orang yang datang ke rumahnya Allah untuk haji atau umrah itu sebagai tetamunya Allah. Maka disambut oleh Allah Subhanahu wa taala yang namanya tetamu. Bila nanti di hari kiamat orang-orang yang beriman dan bertakwa datang kepada Allah, ianya adalah umpama tetamu, datang dengan menunggangi. Binatang tunggangannya adalah amalnya. Ketika berada di dunia, dia beramal, dia akan berubah wujud sebagai binatang tunggangan. Apa sebabnya? Penghormatan, ini tamunya Allah Subhanahu wa taala, dan masing-masing itu bila menyambut tetamu mengikut kapasiti tuan rumahnya. Kalau kita dijemput oleh adun, berbeza bila dijemput oleh menteri besar. Berbeza bila dijemput oleh menteri. Berbeza bila dijemput oleh Perdana Menteri. Berbeza kalau dijemput oleh agung. Bergantung siapa yang menjemput. Ini
Orang yang bertakwa bila nanti dibangkitkan, dia akan datang kepada yang menjemput kepadanya, yaitu yang Maha Pengasih, Allah Subhanahu wa taala. Jangan ditanya bagaimana sambutan yang akan diberikan oleh Allah kepada dia. Syaratnya dia di dunia adalah orang yang bertakwa. Apa itu takwa? At-taqwa al-khawfu minal jalil. Di dunia takut kepada Allah. Al-amal bit-tanzil. Mengamalkan apa yang difirmankan oleh Allah. War-ridha bil-qalil. Redha dengan rizki dari Allah walaupun sedikit. Wal-istidad liyaumir rahil. Dan setiap saat bersedia untuk berjumpa dengan Allah. Artinya, anytime ajal datang, dirinya dalam keadaan tidak melakukan apa yang dilarang oleh Allah. Kalaupun ajal tiba, dirinya sedang melakukan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi, keadaannya membuktikan persiapannya untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu orang bertakwa. Adapun orang yang dia masih terjerumus dalam dosa, maksiat dan macam-macam larangan yang dilarang oleh Allah masih dilakukan, dia belum bersedia untuk berjumpa dengan Allah karena khawatir perbuatan maksiatnya ketika dilakukan, time itu ajal tiba. Oleh sebab itu dikatakan, untuk kamu dapat mati husnul khatimah, apa saja perbuatan yang kamu takut mati pada keadaan itu, hindarilah dia. Dan apa saja keadaan yang kamu ingin mati dalam keadaan tersebut, lazimkanlah dia. Ingin mati dalam keadaan sujud, perbanyak sujud. Ingin mati dalam membaca Al-Quran, perbanyak baca Quran. Ingin mati dalam keadaan menghadiri majelis ilmu, kerap hadir majelis ilmu. Maka ianya menjadi wasilah untuk dia dapat apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari Allah Subhanahu wa taala. Seorang sahabat Nabi datang kepada Rasulullah membawa harta rampasan perang yang diberikan kepada dia. Katanya, ya Rasulullah, ini apa? Kata Nabi, ini harta rampasan perang yang diperuntukkan untuk kamu. Katanya, ya Rasulullah, saya ikut perang dengan engkau bukan untuk ini. Kata Nabi, untuk apa kamu ikut perang bersama dengan aku? Aku ikut perang bersama dengan engkau agar supaya ada anak panah yang kena kepada leher aku dan aku mati syahid. Nabi bersabda, in tasduqillah yasduqka. Kalau kamu berkata jujur pada Allah, Allah akan memberikan kepada kamu sesuai dengan kejujuran kamu. Hadis ini mempunyai makna yang penting untuk kita meletakkan neraca antara kita dengan Allah ini. Kita punya sikap bagaimana untuk kita tahu posisi kita di sisi Allah, keadaan kita di sisi Allah, kedudukan kita di sisi Allah. Tengok kedudukan Allah di kita macam mana. Untuk kita tahu kita ini baik di mata Allah, kita kena tengok Allah ini baik di mata kita atau tidak. In tasduqillaha yasduqka. Kalau kamu berkata jujur kepada Allah, Allah akan berbuat sesuai dengan kejujuran kamu. Yakni pemberian daripada Allah itu bergantung kepada sikap kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dikatakan, siapa yang ingin tahu kedudukannya di sisi Allah, tengoklah di mana ia letakkan Allah pada sisinya. Demikian kata sahabat tadi mengatakan kepada baginda Rasulullah, lalu dijawab oleh baginda Rasulullah, hadir peperangan yang akan datang, dia gugur syahid tepat kena panah pada tempat yang dia sentuh ketika bercakap dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Syahid. Tapi syahidnya bukan sembarang syahid. Bukan dengan pedang, bukan dengan tombak, dengan panah. Panah itu bukan kena perutnya, bukan kena dadanya, kena pada leher yang dia pegang ketika dia cakap dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kejujurannya ketika berbicara kepada baginda Rasulullah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala tepat pada apa yang ia cakap kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat, kita perlu ada satu evaluasi, muhasabah. Coba kita dialog dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita ini di sisi Allah, di mata Allah, saya ini orang baik atau tidak? Untuk mengetahuinya, tengoklah di mana saya tempatkan Allah pada saya.
pada perintahnya, pada larangannya, pada anjurannya, pada petunjuknya. Di situ saya akan tahu di mana posisi saya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hadza berkenaan dengan bagaimana kita ingin mengetahui kondisi dan posisi kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yauma nahsyurul muttaqina ila rahmani wafda. Di hari kami himpunkan orang-orang bertakwa menuju kepada Allah wafda, dalam keadaan dihormati, dilayan, disambut, menunggangi daripada amal perbuatan, amal baiknya ketika berada di dunia. Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Sebaliknya, orang-orang yang mujrim, orang-orang yang jahat, orang-orang yang di dunia tidak tahu hala tuju hidup di dunia, tidak tahu hak Tuhannya untuk ditunaikan, maksiatnya lancar, maka kami himpunkan mereka, kami giring mereka. Kami giring di sini dipaksa. Tadi yang tetamu dikawal, disambut. Ini dipaksa, dia tak nak kemana lagi? Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda, dalam keadaan haus. Dan tidak dapat digambarkan bagaimana maksud haus pada saat itu, yang tiada apa-apa minuman yang boleh diminum melainkan, maaf cakap, daripada api yang panas, yang semakin diminum akan membakar kepada tenggorokannya dan pada tubuh badannya. Namun pada ketika itu tiada lagi kematian. Semoga Allah lindungi kita daripada azab ya Rabbal Alamin. La yamlikuna syafa'ah. Mereka tidak memiliki syafaat, melainkan mereka yang ada janji dengan Allah, yakni orang-orang yang diberikan oleh Allah peluang memberikan syafaat. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberitahukan beberapa golongan yang dapat memberikan syafaat. Yang pertama para anbiya dan juga para rasul, kemudian para ulama, kemudian para syuhada. Para syuhada dapat memberikan syafaat kepada 70 orang daripada keluarganya. Dalam hadis Uwais Al-Qarni itu dapat memberikan syafaat kepada ramainya manusia sejumlah bilangan kambing yang dimiliki oleh dua kabilah besar daripada kabilah Arab, yakni syafaat yang begitu besar. Dan semua yang diberi peluang oleh Allah untuk memberikan syafaat tidak dapat dibandingkan dengan syafaat yang terbesar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kali dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, di hari kiamat nanti orang akan datang kepada Nabi Adam meminta syafaat. Katanya, ya Adam, engkau adalah bapa kami semua. Mintalah kepada Allah supaya Allah menolong kami. Adam mengatakan, hari ini Allah tengah murka, yang tidak pernah Allah murka seperti hari ini. Aku tak berani bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala untuk meminta yang sedemikian. Tapi pergilah kamu kepada Nuh dan minta kepada dia. Mereka datang kepada Nabi Nuh. Wahai Nuh, kamu bapa kami juga. Mintalah kepada Allah supaya Allah menolong kami. Nabi Nuh mengatakan yang sama seperti Nabi Adam. Kata, mintalah kamu pergi ke Ibrahim. Mereka datang pergi Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim berkata yang sama. Kata, datanglah kamu kepada Nabi Musa. Mereka datang kepada Nabi Musa. Nabi Musa berkata yang sama. Katanya, pergilah kamu kepada Isa. Mereka pergi kepada semua para anbiya, nafsi. yakni saya hanya fokus kepada diri sendiri. Wah, hakikat yang ada pada ketika itu, kullu nafsin bima kasabat rahina, masing-masing akan tanggung hanya dirinya sendiri. Sampailah mereka kepada Nabi Isa, dan Nabi Isa mengatakan, datanglah kamu kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka datang kepada baginda Rasulullah. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana laha, ya saya yang akan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda Rasulullah dalam hadis yang sahih mengatakan, nanti di hari kiamat saya akan minta kepada Allah dan memuji kepada Allah, yang akan diilhamkan oleh Allah apa yang saya akan minta. Yakni Nabi ini akan minta kepada Allah untuk memberi syafaat, yang akan memberi ilham kepada Nabi cara memintanya itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Yakni
momen yang begitu agung ditunjukkan oleh Allah tentang kedudukan Nabi Muhammad. Di hari semua orang tak boleh bercakap. La yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Semua tak boleh bercakap. Hadza yaumu la yantiqun wa la yu'dhanu lahum fayatadhirun. Hari ini hari tak ada yang boleh bercakap. Tak ada siapa berani bercakap kecuali orang yang diberi izin, yaitu Nabi Muhammad SAW. Katanya fa'asjud, saya akan sujud nanti, dan diilhamkan oleh Allah kepujian-kepujian yang saya minta kepada Allah. Lalu akan diperintahkan kepada saya, ya Muhammad, irfa' ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa'. Hai Muhammad, angkat kepalamu, minta apa yang kamu ingin minta, kamu akan diberi. Beri syafaat kepada siapa yang kamu ingin beri syafaat, kamu akan diizinkan memberikan syafaat. Oleh sebab itu, kenapa kita dalam doa ini minta syafaat kepada Rasulullah SAW? Beliau yang bagi tahu, beliau yang mengatakan saya yang akan berikan syafaat. Tak cukup ke kita bergantung dengan amal? Tak cukup ke kita dengan ibadah kita sembahyang 5 waktu apa semua? Coba kita bandingkan amal kita dengan amalnya Anas bin Malik, sahabat Nabi SAW. Mana ada orang yang amalnya lebih baik daripada amalnya sahabat? Tidak ada. Walau begitu, Anas bin Malik mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, nanti di hari kiamat, di mana saya boleh jumpa engkau? yakni untuk minta syafaat. Aina ajiduk? Di mana saya boleh jumpa dengan engkau? Ya Anas, engkau sahabat Nabi. Engkau salah seorang mendapat kabar gembira masuk syurga. Nabi kan doakan kepada Anas, ya Allah panjangkan umurnya, berikan banyak harta, dan ampunkan dosanya, masukkan dia dalam syurga. Kan sudah didoakan oleh Nabi masuk syurga. Masih tanya kepada Nabi, nanti di hari kiamat aku nak cari engkau di mana? Bukankah kita akan dibangkitkan nanti di hari kiamat akan diletakkan di satu padang? Tidak ada nanti di hari kiamat orang Malaysia dekat sini, orang Singapura dekat sini, orang Indonesia dekat sini, masih. Tak ada blok-blok. Masa itu dah tak ada lagi negeri, wala negara, wala identity, wala IC. Masih. Hanya ada dua IC. Yang pertama IC-nya orang bertakwa. Yang kedua IC-nya orang tidak bertakwa. Itu juga IC-nya. Wallahi tak ada IC yang lain. Siapapun kita, keturunan siapapun kita, sebanyak manapun harta yang kita punya, masih tak ada. Wallahi tak ada. Yang ada kita bawa hanya amal saja. Itu kita punya identity. Faham? Kata Pak Anas bin Malik, aina ajiduk ya Rasulullah, di mana saya boleh jumpa engkau? Ini kan soalannya Anas kepada Nabi untuk dicari Nabi oleh Anas bin Malik, walaupun sudah didoakan Anas bin Malik masuk syurga, masih yang dicari Nabi SAW untuk mendapatkan syafaat. Kata baginda Rasulullah, indas sirat, di jembatan. Fa in lam ajiduk, kalau aku tak dapat engkau di sirat, di mana aku boleh jumpa engkau? Indal mizan, di tempat timbangan. Yang ketiga, in lam ajiduk, kalau aku tak jumpa engkau di timbangan, katanya indal haud, di telaga. Aku tak akan lepas daripada tiga tempat itu. Ya subhanallah, ketika dikatakan oleh Nabi, saya tak lepas daripada tiga ini. Dan Anas bin Malik bertanya kepada Nabi, dan Nabi sebutkan tiga. Pertanyaan Anas bin Malik menunjukkan betapa pentingnya untuk mendapatkan syafaat Nabi SAW. Hatta sahabah, hatta Anas bin Malik. Apalagi kita. Apalagi kita. Oleh sebab itu kita minta syafaat. Yang pertama indas sirat, di jembatan. Siti Aisyah bertanya kepada Rasulullah SAW. Katanya, ya Rasulullah, di hari kiamat ini ada tak orang boleh ingat kepada orang lain? Katanya di tiga tempat tak ada orang ingat satu dengan yang lain.
ketika di hari kiamat. Di mana? Yang pertama indas sirat. Di jembatan, untuk melintasi jembatan di hari kiamat nanti, Allah berfirman dalam Al-Quran, wa in minkum illa wariduha. Kita akan sampai kepada ayatnya sana. Wa in minkum illa wariduha. Masing-masing daripada kamu pasti akan lalu neraka jahanam. Wariduha, lalu neraka jahanam. Yakni orang itu kalau tidak masuk neraka tetapi dia nampak neraka, itu confirm. Wa minkum illa wariduha. Masing-masing daripada kamu akan lalu neraka jahanam. Walaupun tidak tergelincir, karena jembatan itu di atas neraka jahanam. Tsumma nunajjil ladzina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Masa lalu orang bertakwa kami selamatkan, yang zalim ya kami campakkan ke dalam neraka, wal iyadu billah. Yani orang itu sebelum masuk ke neraka masing-masing akan dimasukkan neraka jahanam dulu. Karena sirat di atas neraka jahanam. Semoga Allah lindungi kita pada saat melalui jembatan tersebut dan melalui seperti mana disabdakan oleh Nabi secepat kilat, sehingga tidak melihat atau tidak terasa ataupun tidak terseksa dengan dahsyatnya neraka jahanam. Amin ya rabbal alamin. Kata baginda Rasulullah Siti Aisyah, ya Rasulullah, di hari kiamat ada tak orang boleh ingat kepada orang lain? 3 tempat ada orang ingat. Inda sirat, kemudian indal mizan, wa inda tatayurus suhuf. Ketika di timbangan dan ketika ingin menerima kitab. Dalam Al-Quran Allah berfirman, فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ فِي جَنَّةٍ عَالِيَةٍ قُطُوفُهَا دَانِيَةٌ كُلُوا وَاشْرَبُوا هَنِيئًا بِمَا أَسْلَفْتُمْ فِي الْأَيَّامِ الْخَالِيَةِ. Ini orang yang terima kitab dengan tangan kanan. Tengok aku punya kitab nih, seronok dia. Melihat isi kandungan kitab tuh, masing-masing buka lembaran. Oh, hari ini hadir majelis dekat Taman Tar. Oh, hari ini dia i'tikaf. Oh, hari ini dia bersedekah. Oh, hari ini dia berzikir. Oh, hari ini dia salat berjamaah. Maktub masing-masing. Bukan hanya yang dicatat apa yang kita lakukan dengan tubuh badan, yang kita kata. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Sanaktubu ma yaqul. Kami akan catat apa yang mereka kata. Semua. Every word. Setiap kata akan dicatat. Mana ada orang mau catat kata-kata itu? Hebatnya ciptaan Allah, malaikat itu mencatat semua. Bukan hanya yang dikata. Bukan hanya yang dibuat. Mata. Punya bahasa pun juga akan dicatat. Wa iyyakadul ladzina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dzikra. Orang-orang kafir itu ingin membinasakan Rasulullah hatta dengan matanya. Mata ini boleh membinasakan kepada orang. Mata tak bercakap. Mata hanya melihat. Siapa orang boleh melihat? Mata ini adalah ketika melihat sesuatu ibadah atau tidak. Tak ada siapa. Tapi perbuatan mata pada ibadah atau sebaliknya akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Memandang orang dengan pandangan hina akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak cukup mata, telinga dan juga apa yang ada di dalam hati. Walaqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Kami yang cipta manusia dan kami tahu isi hatinya, dicatat. Su'udzon dengan orang, maki orang dalam hati, mengumpat orang dalam hati, sombong di dalam hati, riak di dalam hati, orang tak nampak, orang tak tahu, orang tak boleh menilai. Pikir selamat karena orang tak tahu. Yang maha mengetahui catat, yang maha mengetahui tahu, tak ada yang miss. Hasta sebesar biji zarrah pun akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Hatta sebesar biji sawi ataina biha wa kafa bina hasibin. Kami akan datangkan hatta amal kamu sebesar biji sawi.
Tak ada yang miss daripada perhitungannya Allah Subhanahu wa taala. Ketika melihat bagaimana catatan amal perbuatan manusia itu akan diterima nanti, semua manusia akan takut, semua manusia akan grogi, semua manusia akan risau. Dia tak tahu yang akan terhulur tangan kanan atau tangan kiri. Hari ini kita boleh terima dengan kita boleh memberi dengan tangan kanan, kita boleh menerima dengan tangan kanan, kita boleh bersihkan dengan tangan kiri. Tapi nanti di hari kiamat itu kitab akan diberi yang bergerak mengikut isi kandungannya. Kalau kitab itu amal perbuatan baik semua, tangan kanan akan tergerak sendirinya untuk menerima. Tapi kalau sebaliknya, perbuatannya maksiat, tangan kanan krem, tak boleh nak bergerak pun, tangan kiri akan bergerak. Nak ditahan tangan kiri tak bergerak, tak boleh. Macam ada magnet yang dia akan ambil, bergantung kepada isi. Daripada sekarang ini, umur yang Allah kasih kita di dunia ini, isi itu kitab dengan yang baik, supaya ini tangan kanan mudah dengan sendiri untuk menerima. Ini tak boleh disuruh nanti di hari kiamat. Dia akan bergerak dengan sendirinya, bergantung konten kitab. Kata baginda Rasulullah, di 3 tempat ini tak ada orang ingat kepada orang lain. Ketika di sirat, ketika di timbangan, dan ketika menerima kitab. Di 3 tempat itu baginda Rasulullah akan memberikan syafaat. Di hari tak ada orang ingat kepada orang lain, Rasulullah ingat kepada umatnya. Janganlah beliau di sana ingat kepada umatnya, yang kita termasuk daripada umatnya. Kita di dunia tak ingat kepada beliau. Jangan beliau cari kita di sana, kita tak cari beliau di sini dengan tunjuk ajarnya, sunnahnya, ajarannya, sirahnya untuk kita tahu lebih kenal dan lebih dekat dengan beliau. Tak elok. Sikap yang cukup baik ditunjukkan oleh beliau, mestilah kita juga balas dengan kebaikan mengikut kapasiti yang kita mampu. Memang tidak boleh dibandingkan ihsan beliau kepada kita dengan kita kepada beliau. Apapun apa ihsannya kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faham dong? Jangan menjauhkan diri daripada beliau di sini, karena beliau akan mencari umatnya di sana. Faham dong? La yamlikuna syafa'ata illa man ittakhadha indar rahmani ahda. Itu kedudukan baginda Rasulullah dalam memberikan syafaat. Beliau bersabda, syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaat aku ini boleh diberi oleh Allah, yakni luasnya syafaat Nabi hatta kepada orang yang berdosa besar. Pada masa yang sama, janganlah kita tak apalah, kita buat banyak dosa di sini, nanti kita cari syafaat di akhirat pada Nabi SAW. Kira-kira kalau kita disikapi demikian oleh orang yang paling dekat dengan kita, sakit hati atau tidak? Ihsan yang kita berikan kepada dia justru dijadikan peluang untuk dia melakukan hal-hal yang kita tidak suka. Mak bapak kan sayang kepada anak, kata anak, tak apalah, kita buat benda-benda yang tak elok, walaupun mak bapak tak suka, kan dia sayang kepada kita. Kira-kira ini anak yang soleh atau anak derhaka dia? Anak derhaka. Mengabaikan peluang kasih sayang orang tua dengan dia melakukan hal-hal yang bikin orang tua tak suka. Kalau dia suka, hormat kepada orang tuanya, menghargai kasih sayang orang tuanya, dia akan buat benda-benda yang menggembirakan orang tuanya. Demikian juga kasih sayangnya Nabi terhadap umatnya. Faham tom? La yamlikuna syafa'ata illa man ittakhadha indar rahmani ahda wa qalu ittakhadha ar-rahman walada. Mereka, yakni orang-orang yang derhaka kepada Allah, mengatakan Allah punya anak. Laqad ji'tum syai'an idda. Hai orang-orang yang mengatakan bahwasanya Allah punya anak, kamu telah mengatakan suatu hal yang sangat besar. Yakni dikatakan bahwasanya takadus samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirrul jibalu hadda. Satu kata berat dan dahsyatnya boleh memecahkan langit, boleh membelah bumi, boleh menumbangkan gunung. Satu kata. Satu kata ini, langit yang begitu hebat dan dahsyat boleh pecah, boleh terbelah.
Bumi pun akan terbelah sehingga bukan lagi datar boleh orang berjalan. Gunung pun yang kita lihat gagah boleh tumbang dan pecah dengan satu kata. Apa itu kata sehingga langit boleh binasa, gunung boleh hancur, bumi pun boleh terbelah? Kata syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata syirik itu boleh menyebabkan gunung ganang dan bumi serta langit marah sehingga boleh pecah. Bukankah dalam hadis Nabi Muhammad SAW boleh bersabda, kalau langit dan bumi diletakkan di timbangan, lalu la ilaha illallah di timbangan yang lain, akan lebih berat la ilaha illallah berbandingkan langit dan bumi dan isinya di timbangan. Kalimat la ilaha illallah. Dengan demikian orang yang dia mengadakan Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala, syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, lawan daripada tauhid yang ditimbang tadi, ini betapa marahnya langit, bumi dan juga gunung ganang, yang kalau satu kalimat saja lebih berat daripada langit, bumi dan juga gunung ganang, maka lawan daripada kalimat itu yang menyebabkan gunung ganang dan langit juga akan marah karena melakukan perbuatan syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau syirik itu satu perkara yang dahsyat, jangan coba-coba untuk mensyirikkan orang lain. Jangan coba untuk mentuhmah orang lain dengan syirik atau kafir. Katanya Al-Imam Al-Baqillani, saya mengislamkan atau menganggap Islam 99 orang yang ada syubhah kekufuran lebih baik daripada saya mengeluarkan seorang muslim dengan 99 syubhah. yakni jangan mudah mengkafirkan orang lain hatta seorang. Kalaupun ada tanda-tanda kekufuran, selagi tidak yakin 100%, jangan mudah untuk mengeluarkan orang daripada Islam. Jangan mudah mengatakan syirik. Besar kalimat itu. Walihada di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika diceritakan seorang hadir dalam peperangan, seorang musuh yang jatuh ketika ingin dihunuskan pedang, dia mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maka lelaki ini terus juga tikam kepada musuh itu. Berita sampai kepada Rasulullah. Katanya, engkau bunuh dia setelah mengucap? Katanya, Rasulullah, dia mengucap takut dengan pedang aku. Katanya, engkau bunuh dia setelah mengucap? Ya Rasulullah, dia mengucap takut dengan pedang aku. Kata Nabi, kali yang ketiga, engkau bunuh setelah mengucap? Ya Rasulullah, dia mengucap karena takut dengan pedang aku. Kata Nabi, engkau dah belah dadanya dan kamu tahu isi hatinya. Dia mengucap karena takut dengan pedang kamu? Dia tak boleh nak menjawab. Katanya, idhab la ghafarallahu lak, idhab la ghafarallah. Engkau pergi sana, jangan tunjuk muka. Allah tak akan ampunkan engkau punya dosa. Apa yang akan engkau lakukan dengan la ilaha illallah, dengan engkau menebas atau mengebas orang yang mengucapnya? Hada dahsyatnya orang yang kalau menuduh orang lain dengan syirik lalu membunuhnya. Faham tom? Beza pendapat silahkan. Tapi jangan sampai perbezaan pendapat menghukum kepada orang dengan syirik. Jangan berbicara tentang orang yang bertawassul ini syirik. Orang yang istighatsah syirik. Orang yang dia mengambil berkat syirik. Silahkan anda pegang dengan panggangan anda, tak mau bertawassul, tidak mau istighatsah. Tapi hati-hati daripada menuduh kepada orang yang mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah salat 5 waktu. Macam mana anda tuduh sebagai syirik? Yang ada perbezaan yang ada antara anda dengan orang itu adalah cara memahami hukum itu yang berbeza. Bukan hak anda untuk menghukum kepada orang keluar daripada agama. Hanya sekedar syubhah pada pemahaman yang anda paham.
Fahim tom? Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Laqad ji'tum syai'an idda. Orang yang dia menjadikan Allah Subhanahu wa taala ada anak, maka itu telah berkata dengan kata-kata yang sangat berat sehingga langit boleh pecah, bumi boleh terbelah, gunung pun boleh hancur. Anda'u lirrahmani walada, disebabkan mereka mendakwa bahwasanya Allah ada anak. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Tak sepatutnya, tidak layak Tuhan itu akan menjadikan untuknya anak. Lam yalid wa lam yulad. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Tidak beranak dan tidak diberanakkan. Kalau Tuhan beranak, apa bedanya dengan manusia? Sementara yang namanya Tuhan tidak ada keserupaan dengan manusia. Dia tak perlu kepada apapun juga. Allah adalah Allah Subhanahu wa taala. In kullu ma fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Semua yang di langit dan di bumi akan datang kepada yang Maha Pengasih dalam keadaan menjadi hamba. Walaupun di dunia dia berjawatan tinggi, walaupun dia nomor 1, nomor 2, nomor 3, walaupun dia banyak pengikut, walaupun banyak followers, walaupun banyak yang subscribers, walaupun 50 million dia punya pengikut, nanti di akhirat datang seorang, tak ada, dia akan cari mana yang subscriber saya, jom, masya Allah, tak ada, masing-masing datang seorang. La teman, wala pasangan, wala orang tua, wala kawan, wala siapa. Siapa kita, itulah yang akan datang seorang jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangankan di hari kiamat, orang yang banyak followers di dunia ini pun kalau meninggal dunia followersnya hanya antar sampai kubur saja, khalas. Illa atir rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda. Kami kira, kami hitung semua yang mati dibakar, yang mati pecah, yang mati di laut, yang mati ditelan ikan, semua bilangan manusia ini akan didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tak satu pun yang akan tertinggal. Dalam hadis Sahih Bukhari ada nyatakan seorang meninggal dunia, katanya berpesan, kalau saya meninggal dunia bakar saya. Lalu debunya nanti himpunkan satu tempat. Kemudian letakkan di mana di tepi lautan. Bila angin berhembus, buanglah saya punya debu ini, debu mayat itu. Yang masuk air masuk, yang kena angin. Di hari kiamat dibangkitkan. Katanya, kenapa kamu berbuat demikian? Katanya, ya kalau sudah mati jadi debu, kemudian dicampakkan ke laut, ke air, yang kena di bawah air hilang, yang kena angin pun hilang, harapannya tidak dibangkitkan. Tapi dibangkitkan juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana boleh ada terlepas daripada perhitungan Allah Subhanahu wa taala. Mau mati dalam keadaan apapun juga. Laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Masing-masing akan datang di hari kiamat seorang. Lawyer tak ada, wala best friend tak ada, wala dia punya geng pun tak ada, masih tak ada, farda, seorang-seorang. Saya datang seorang, antum pun datang seorang, semua yang ada di atas muka bumi datang seorang, jin datang seorang, semua datang seorang. Fir'aun walaupun dia mengaku Tuhan datang seorang, Namrud pun juga sama, Ibrahim pun sama, Nabi Musa pun sama, masing-masing datang seorang-seorang. Untuk berhadapan dengan yang maha mengetahui saya apa yang saya buat dengan saya punya lidah, dengan saya punya mata, dengan saya punya telinga, dengan saya punya tangan, dengan saya punya kaki, dengan saya punya kemaluan, dengan perut, semua dikira oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak ada yang terlepas daripada perhitungannya Allah Subhanahu wa taala. Akan dihitung satu-satu. Hambaku, engkau ingat, engkau berbuat ini, berbuat itu, berbuat ini. Hambaku, engkau buat ini, buat itu, engkau bersembunyi daripada orang. Hambaku, engkau pergi sini, begini. Mana boleh bersembunyi? Sebagian orang kan katanya, ulama mengatakan, siapa orang yang ingin bermaksiat kepada Allah dan tidak diketahui oleh Allah, maka angkat kaki daripada bumi. Nama saya di mana? Orang sebagian kan apa? Kalau di negeri kita nanti ketahuan, nanti banyak kamera. Kita pergi negeri jiran saja.
Tuhan hanya di negeri kita saja adakah? Di negeri jiran tak ada, tak nampak. Cetek pengetahuannya, imannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Disangka perbuatan dosa di luar tak dinampak oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan datang kepada Allah bersendirian dengan semua amal perbuatannya. Yang dilakukan oleh mata, oleh telinga, oleh mulut, oleh hati, semua lengkap. Yauma idzin tu'raduna la takhfa minkum khafiyah. Tak ada yang tersembunyi, semua didedahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yauma tublas sarair. Segala yang rahasia akan terdedah. Wih, alangkah malunya. Oh, semoga Allah tutup kita punya aib, ya Allah. Di dunia ditutup, saat nazak ditutup, di barzakh ditutup, di akhirat ditutup, ya Rabbal Alamin. Kalau ada di antara dalam hadis katanya ada orang yang akan dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala untuk soal siasat. Ada orang di soal siasat, semua dengar, semua nampak, diperinci satu-satu. Ada sebagian orang yang dihadapkan di hadapan Allah untuk soal siasat diturunkan macam tirai. Semua makhluk tidak nampak. Ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, hambaku, engkau buat ini, engkau sembunyi daripada orang, engkau tak sembunyi daripada aku. Engkau buat ini, engkau buat itu, hamba itu hanya boleh tunduk. Betul ya Rabb, betul ya Rabb, betul ya Rabb. Kata Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada hamba itu, di dunia engkau berbuat itu dan engkau bersembunyi, hari ini aku tutup juga dan aku tak dedahkan kepada orang lain. Punya gembira itu hamba. Kata hamba itu, ya Allah, masih adalah hamba amal-amal yang lain yang belum digantikan dengan pahala lagi, bagi tahu lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Melihat peluang rahmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, diangkat itu tirai, hamba itu ceria. Happy. Orang lain tak tahu. Semoga kita termasuk daripada golongan itu. Yang kalau disoal siasat oleh Allah Subhanahu wa taala, yang pastinya kita ini terlalu banyak hal-hal yang memalukan dan mengaibkan. Banyak dosa yang orang lain tak tahu. Kita ini kalau semua perbuatan tak elok kita dinampak oleh orang lain, mungkin orang lain akan meludah kepada kita. Tapi ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah menutup kita punya silap, kita punya aib nih, jangan coba buka aib orang. Jangan cari-cari kesalahan orang. Kita bukan orang yang sempurna sehingga kita ada peluang cari kesalahan orang. Fokus kepada kekurangan kita sendiri, kita akan kurang fokus dengan aib dan kekurangan orang lain. Faham dong? Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Orang-orang yang beriman dan beramal saleh maka akan dijadikan oleh Allah kasih sayang. Yani orang yang beriman dan beramal saleh, anugerah yang paling besar diberikan oleh Allah kepada orang itu adalah diberi mahabbah, diberi cinta oleh Allah. Pahala iya, tapi diberi cinta ini luar biasa oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang. Oleh sebab itu kita diperintah oleh Nabi untuk berdoa kepada Allah, minta cintanya Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira kalau Allah itu cinta kepada kita, apalagi pemberian yang lebih besar lagi daripada pemberian kasih sayang dan cinta dari Allah Subhanahu wa taala. Fil hadis, kalau Allah cinta kepada hamba, maka Allah panggil Jibril. Jibril, aku suka pada fulan bin fulan tuh. Kau cinta juga kepada dia. Jibril cinta kepada dia. Apa pasal? Sebab Allah cinta pada dia. Jibril panggil kepada malaikat di langit. Hai malaikat di langit, Allah suka kepada fulan bin fulan tuh. Kau suka juga kepada dia. Orang-orang atau malaikat-malaikat di langit suka kepada hamba tersebut. Maka ditunjukkan kabulnya cinta itu kepada orang-orang di bumi yang sayang juga kepada dia. Puncanya sayangnya Allah kepada si fulan tuh. Oh. Katanya, kalau orang itu sayang pada orang lain, bahasa sayang itu menutup kekurangan orang yang disayang. Wa in radha an kulli aibin kalilatun.
Orang kalau suka, maka tak lihat kekurangan kepada apa yang dia suka. Orang kalau suka kepada kereta, bentuknya, modelnya, walaupun kereta itu tayarnya pancit ke warnanya, tapi dia dah suka, dia tak nampak kekurangan. Pasal apa? Pasal suka tadi. Oleh sebab itu, kalau seseorang itu diberi suka oleh Allah Subhanahu wa taala, dairatul mahbubin, lingkaran orang-orang disayang oleh Allah Subhanahu wa taala, katanya Allah itu pendengarannya, Allah itu matanya, Allah itu tangannya, Allah itu kakinya. Kalau dia minta akan diberi oleh Allah, kalau dia berlindung akan dilindungi oleh Allah. Siapa orang yang diberikan ini semua? Orang yang diberi cinta oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, Nabi memberitahukan tips untuk kita mendapatkan cinta dari Allah. Mau tahu apa caranya? Apa tipsnya untuk mendapatkan cinta dari Allah Subhanahu wa taala? Katanya dalam hadis qudsi, Allah berfirman, "Ma taqarraba ilayya 'abdi ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alaih." Tidaklah seorang hamba mendekatkan kepada aku lebih aku senangi daripada dia mendekatkan dirinya kepada aku dengan hal-hal yang aku wajibkan kepada dia. Kewajibannya jaga. Kemudian kalau dia sudah mendekatkan kepada aku senangi karena dia mendekatkan dirinya kepada aku dengan yang wajib. Wala yazalu wal abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Kalau dia menambahkan setelah yang wajib dengan yang sunnah, aku beri dia cinta. Aku beri dia cinta. Fa idza ahbabtuhu, kalau aku cinta pada dia, kuntu sam'ahu. Aku adalah pendengarannya yang dia mendengar. Wa basarahu, aku penglihatannya yang dia melihat. Wa yadahu allati yabtishu biha, aku tangannya yang dia gerakkan tangannya. Wa rijlahu allati yamshi biha, aku adalah kakinya yang dia gerakkan kaki itu. Wala in sa'alani la'utiyannah wala in ista'adha bi la'u'idanna. Kalau dia minta, aku kasih. Kalau dia berlindung, aku lindungi. Siapa orang ini? Orang yang dicinta oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya subhanallah, pandangannya pandangan Allah, pendengarannya pendengaran Allah, tangannya kakinya. Bukankah satu anugerah yang luar biasa diberikan oleh Allah kepada orang yang dicinta oleh Allah Subhanahu wa taala? Ini hakikat orang yang diberi cinta. Semoga Allah berikan kepada kita cinta dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Fa inna ma yassarnahu bilisanika litubashshir bihil muttaqina wa tunzir bihi qauman ludda. Kami mudahkan Quran ini dengan lisanmu wahai Rasulullah Muhammad untuk memberikan kabar gembira kepada orang-orang bertakwa dan memberikan peringatan kepada orang-orang yang ingkar. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rigza. Berapa banyak umat-umat yang sudah kami binasakan pada kurun-kurun sebelumnya. Adakah kamu mendengar suara lagi daripada mereka? Yani kita generasi keberapa sekarang ini daripada Nabi Adam? Allahu a'lam. Berapa banyak generasi sebelum kita yang dibinasakan, yang dihancurkan, yang kufur kepada Allah? Mana mereka semua? Fir'aunnya, Namrudnya, Bukhtanassornya. Ini pun sekarang pun akan nanti akan jumpa nanti ini. Yang zalim kepada saudara-saudara kita di Palestina. Masing-masing akan dapat apa yang dilakukan selama berada di dunia. Semoga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang bertakwa, istiqamah dalam menjalankan perintah Allah, dan istiqamah meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan wajah kita berseri-seri. Disediakan tunggangan yang indah dan wangi untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah tidak tunjukkan kepada kita murkanya Allah Subhanahu wa taala, tak tunjukkan kepada kita marahnya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan digolongkan dalam golongan orang-orang yang ketika dibangkitkan melintasi as-sirat secepat kilat seperti disabdakan oleh Nabi SAW, dan minum daripada telaga Nabi, minum daripada tangan Nabi yang mulia, dapat syafaat Nabi SAW. Allah beri hidayah kepada kita dekat dengan Nabi di dunia, dengan sirahnya, dengan sunnahnya, dengan adabnya, dengan akhlaknya, ya Rabbal Alamin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita husnul khatimah, dan jadikan kubur kita kubur yang penuh dengan cahaya,
dilapangkan kubur kita oleh Allah Subhanahu wa taala, amal baik kita diterima oleh Allah, amal salah dan silap kita diampunkan oleh Allah, kekurangan dan aib kita ditutup oleh Allah. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin في الأولين وصلوا وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصلوا وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا رب بالمختار أكرم شافع أصلح لنا الأحوال جنبنا الردى، أصلح شؤون المسلمين وعافهم وتولهم وادفع شرور من اعتدى. يا رب واجمع شملهم والتف بهم وانصر بهم دين النبي وأيدا. ثبت لنا الأقدام واغفر ذنبنا وانشر بنا في الكون أنوار الهدى. وانظر إلينا أجمعين وعافنا سرا وجهرا واشفنا من كل داء. حسن اليقين منك هبنا واحمنا واحمي حمانا واكفنا شر العدا. واقض لنا الحاجات أجمعها زد يا واسع الإفضال منك محامدا. اختم لنا الأعمار بالحسنى وفي الفردوس فاجمعنا بطه أحمدا. وبمقعد الصدق نشاهد وجهه بحضائر القدس منازل شهداء. وبجاهه يا رب فاجعلنا به من أسعد القوم الكرام السعداء. وبجاهه يا رب فاجعلنا به من أسعد القوم الكرام السعداء. وبجاهه يا رب فاجعلنا به من أسعد القوم الكرام السعداء. وأدم صلاتك والسلام عليه ما حب الصبا بالفتح أو حاد حدا. والآل أهل الطهر والصحب الكرام وتابع بحبيبك الطهر اقتدى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. آمين. بسر الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Bismillah. Minta Habib doakan kesembuhan kepada Nur Lilawati, Fatimah binti Yub, dan mendoakan keampunan untuk almarhum Nur Muhammad bin Ibrahim. اللهم اشفها شفاء عاجلا، اللهم اشفهم شفاء عاجلا شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم رب الناس أذهب عنا وعنهم الباس. اشفي أنت الشافي وعافي أنت المعافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم اشف مرضانا والمسلمين وعافي مبتلانا والمسلمين وارحم موتانا والمسلمين. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج البرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ارحمنا إذا سرنا إلى ما صار إليه. كرمنا بحسن الخاتمة بعد عمر طويل وحال جميل مع ثبات تمكين بالسر الفاتحة وإلى حضرة النبي. فاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم تعالى خير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله عليه وسلم.